Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Кавказы зылды авиаполкы равзӕрдыл 25 азы кӕй сӕххӕст, уый тыххӕй кадджын мадзӕлттӕ сарӕзтой Мӕздӕджы аэродромы. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕфсӕддонтӕн ракодта Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды национ гвардийы командыгӕнӕджы хӕдивӕг Владимир Майстренко ӕмӕ авиацийы булкъон Сергей Заварзин. Кадджын уазджытӕ уыдысты ветерантӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардионты бинонтӕ. Мадзалы фӕлгӕты ӕфсӕддонтӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты сӕ рӕгъмӕ рахастой Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддон тырыса. Стӕй йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ йӕ цард чи радта, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысыдысты иу минуты ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Владимир Майстренко куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕфсӕддон хайады службӕгӕнджытӕ сӕ куыст кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл, адӕмы хсӕн сабырдзинады фӕдыл ӕнтыстджынӕй сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынц. Уӕлдай хуыздӕр йӕ арӕхстдзинад чи равдыста, уыдон схорзӕхджын кодтой кадджын хӕрзиуджытӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Бӕрӕгбоны мадзал срӕсугъд кодта авиашоу. Уӕрӕсейы гвардийы хӕдтӕхджытӕ равдыстой, уӕлдӕфы куыд арӕхсынц, уый.